Mae Gymru yn mor amrywiol, mae'r iaith mor amrywiol, a dyn ni angen adlewyrchu hwnna ar platfformau uchaf y gwlad. Fel os chi'n edrych ar ein gorsafoedd cenedlaethol o ran y Deyrnas Unedig, chi byth yn clywed cerddoriaeth Cymraeg. Mae yna gymaint o gyfleoedd ydych chi ddim yn cael pan ydych chi'n canu'n Gymraeg. So, a fi'n meddwl, mae dewis canu'n Gymraeg dwi'n meddwl yn ddewis, achos mae o'n gymaint am y iaith ydych chi'n teimlo fwy yn naturiol yn canu ynddo fo. Chi'n canu'n Gymraeg, mae hwnna'n amazing. So, dylse pobl cael y platform i allu wneud hwnna, fi'n meddwl. Bod falle ddim bwysles ar ba iaith dyn nhw'n canu ynddi, mae yna yn amlwg fwy o gyfleoedd i bobl canu yng Nghymraeg, gan fod llai o bobl yn canu yn Cymraeg. Pryd mae Edith yn fi cael ei bwco ar gyfer neud stwff, bydd pobl yn gweud, allwch chi wneud y rhai mwyaf cyfrif sydd da chi? A fi fel, wel, mae pob can yn gwbl ddwyieithog. So ti'n gwybod fel, sa'n di fel saithno fe off o ran fel percentages o ran faint o Gymraeg sy'n gwneud un can a faint o Saesneg sy'n gwneud can arall. Ond mae fe'n rili ddiddorol, actually, mae da fi un can o'r EP meddyliau, ble o'n i'n rili isio fel sgwennu vers sy'n gwbl Gymraeg, jyst i bod fel, fi yn gallu gwneud hyn, ond fi actually dewis i ddim. Mae'n jyst fyny i'r individual, fi'n meddwl. A fi'n meddwl, falle mwyaf ydych chi'n wneud i bobl teimlo'n eog am beidio canu'n Cymraeg, y mwyaf tueddol maen nhw i rhedeg i ffwrdd ohono fo. Nes i glywed can yn ddiweddar Sywel New a Lauren Connolly, ac oedd e literally o'n life-changing. Clywed acen Lauren Connolly, sef acen chi ddim really'n clywed yng ngherddoriaeth cyfoes Cymru. Dim ond cariad rhyw a cerddoriaeth, bysraffu bywyd gyda ti di bod y peth gorau amdana. Oedd e'n amazing. Oedd e'n hollol fel eye-opening a fel fi eisiau clywed mwy o hwnna. Mae fe'n adlewyrchu yr iaith nes i glywed yn yr ysgol yn tyfu fyny. A mae fe'n dyna pam mae fe'n siarad i fi. A mae hwnna jyst yn profi'r pwynt bod angen amrywio cerddoriaeth iaith Gymraeg a chynnwys pob siaradwyr Cymraeg. I fi mae'n rhywun bwysig bod ni yn cenedl ddwyieithog a ni'n cenedl sydd yn mynegu hunain yn ddwyieithog, a fi'n credu bod ansicrwydd Cymru ynglyn â fel ein hunaniaeth. A mae hwnna yn gallu rili staiclo, fi'n credu lot o bobl creadigol. Mae yna gymaint o hanes a fel weight i dewis ddim canu'n Gymraeg, fi'n meddwl. Ond i fi, mae o just yn haws i gael un Saesneg, a fi wedi tyfu fyny a fi dal yn gwrando o'r stwff Saesneg, so fi'n meddwl nes i ffeindio fo'n haws i allu am mwy creadigol i fi, achos taw dim Saesneg ydi iaith cyntaf fi. Dyn ni angen newid ein feddwl i fod yn fwy global a allforion iaith fel un o'n assets fwyaf amazing sydd gennym ni, ond allforio fe yn ei ffurf gyflawn a dim just y bits yma dyn ni moyn pobl gweld, achos dyw hwnna ddim yn wir i be ydyn ni, a mae hwnna hefyd yn gadael allan loads o bobl sy'n creu stuff amazing yn yr iaith Gymraeg. Episod curiadur Len Ffrec ar S4C yn siarad, fel y byd hip-hop Cymraeg a bod kind of yn cyflwyno yn Cymraeg ac yn Saesneg. Oedd i fi, oedd hwnna'r peth mwyaf exciting fi gweld ar teledu Cymraeg mewn blynyddoedd. Ni fel Cymru, y ffordd dyn ni'n cyfathrebu, mae fe'n really pwerus ac yn gelfyddydol, a dyn ni'n defnyddio cerddoriaeth lot i ddweud ein storïau ac i adrodd ein storïau personol a'n storïau cenedlaethol. Fi'n meddwl mae bod yn Gymraeg yn gymaint mwy na canu yn Gymraeg. Fi'n teimlo fel bod gormod o bwyslais a siarad Gymraeg perffaith a ffyr, a dyw hwnna ddim yn adlewyrchu reality Cymru. Fi'n credu pryd ni yn really ffocysu fel ni'n gofod cael pob peth yn gwbl Gymraeg. Ni just yn prioritise y bobl dosbarth canol a gwyn. Felly, heb adlewyrchu pob person sydd eisiau bod yn rhan o Gymru a eisiau bod yn rhan o ddiwylliant a
ar iaith, dyn ni angen adlewyrchu bob un, achos wedyn mae fe'n, dyna'r full picture, dyna pwy ydyn ni.